نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم. Izinkan ulun untuk membacakan biwa singkat
daripada kehidupan sahibul haul. Muhammad Syarani Arif dilahirkan pada tahun 1915 atau bertepatan dengan 1336 Hijriah di Kampung Melayu, Martapura, Kalimantan Selatan. Ayah beliau bernama Muhammad Arif bin Muhammad Saman bin Balhan yang berasal dari Kampung Melayu, Banjarmasin. Ibundanya bernama Hajjah Fathul Jannah binti Syekh Abdullah Khatib bin Syekh Muhammad Saleh bin Syekh Hasanuddin bin Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Seiring berjalannya waktu, ketika mencapai usia sekolah, beliau dimasukkan oleh orang tuanya ke Madrasatul Imad di Ta'limil Aulad Darussalam Martapura. Hal ini merupakan perwujudan harapan kedua orang tua beliau agar sang anak memiliki pengetahuan ilmu agama dan berakhlak mulia untuk bekal masa depannya. Semasa kecil karakternya pendiam dan cenderung serius dalam berpikir. Beliau juga sangat dekat dengan ibundanya. Hal ini dikarenakan sang ayah yang berprofesi sebagai pedagang yang mengharuskannya bepergian dalam waktu yang cukup lama. Muhammad Syarani telah beranjak dewasa. Beliau memiliki perawakan tinggi besar, berkulit putih, tegas dan fasih dalam berbicara. Penampilannya sangat tenang dan serius, mencitrakan diri beliau sebagai individu yang cerdas dan berwibawa. Pada usia kurang lebih 14 tahun, pada tahun 1350 Hijriah, beliau bersama sepupu beliau yaitu Muhammad Syarwani Abdan bertolak ke Mekah Al-Mukarramah. Ketika di Mekah, beliau berada di bawah pengawasan dan bimbingan langsung dari paman beliau yaitu Syekh Muhammad Kashful Anwar. Adalah keinginan yang kuat dari sang ayah yang mendorongnya untuk menitipkan putranya yang tersayang tersebut kepada Syekh Muhammad Kashful Anwar. Yang mana ketika itu Syekh Muhammad Kashful Anwar beserta keluarga akan berangkat lagi untuk kedua kalinya ke Makkah Al-Mukarramah. Dan Makkah saat itu merupakan pusat perkembangan ilmu pengetahuan Islam di dunia. Syekh Muhammad Kashful Anwar membimbing kedua keponakannya tersebut dengan sangat intensif, meliputi waktu, tempat, dan materi yang dipelajari. Sedemikian intensifnya sampai-sampai sang paman menghitung waktu yang digunakan dari detik ke detik, menit ke menit ketika kedua keponakannya tersebut belajar di tempat lain. Kehidupan Muhammad Syarani sangat terjadwal dan teratur sebagaimana yang telah digariskan oleh sang paman. Mulai dari bangun tidur, pergi belajar, pulang belajar, dan lain-lain. Didikan dan pengawasan yang ketat seperti ini berlangsung selama 2 tahun. Maka ketika sang paman merasa kedua keponakannya tersebut sudah cukup mampu dan disiplin, barulah sang paman menyuruh keduanya untuk belajar kepada beberapa masyayikh di kota Mekah. Pergi belajar dari satu guru ke guru yang lain, dari satu majelis ta'lim ke majelis ta'lim yang lain. Itulah aktivitas beliau sehari-hari. Setelah memastikan kedua keponakannya tersebut memperoleh bimbingan intensif dari para masyayikh di kota Mekah, maka pada tahun 1353 Hijriah, sang paman beserta keluarga pulang kembali ke Indonesia. Berat nian terasa perpisahan itu. Namun apa hendak dikata, mereka pun akhirnya semakin meneguhkan diri, membulatkan tekad untuk lebih semangat lagi dalam menuntut ilmu dan bersungguh-sungguh, karena mereka tidak ingin mengecewakan sanak keluarga yang selalu mendoakan dan menanti beliau di tanah air. Yang mereka selalu ingat ialah pesan dari sang paman agar hendaknya mereka belajar dengan tekun dan rajin dan hindari diri melakukan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Hari berganti hari, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun.
Mereka mengisi waktu dengan belajar dan terus belajar. Konsistensi dan kecerdasan mereka dalam menuntut ilmu membuat para guru menyayangi mereka. Sampai-sampai mereka berdua dikenal masyhur dengan sebutan dua mutiara dari Banjar. Adalah Syekh Ubaidillah At-Turki, salah satu guru Muhammad Sya'rani yang telah sekian lama mengamati kemampuan muridnya itu, menganjurkan beliau untuk mengajar di Masjidil Haram. Dan ketika Muhammad Sya'rani mulai mengajar di Masjidil Haram, sang guru pun turut hadir dengan perasaan senang. Selama di Mekah, Muhammad Sya'rani mempelajari berbagai macam disiplin ilmu. Namun yang paling menonjol beliau kuasai secara spesifik ialah ilmu hadis, hingga beliau pun mendapat julukan muhaddis muda dari Indonesia. Adapun di antara masyayikh dan guru-guru beliau ialah Syekh Abdullah Khatib yang merupakan kakek beliau sendiri, Syekh Muhammad Kashful Anwar, Syekh Abdul Qadir Hasan, Syekh Ali Al-Banjari, Syekh Ali Al-Maliki, Syekh Said Al-Yamani, Syekh Umar Hamdan, Syekh Sayyid Abbas Al-Maliki, Syekh Sayyid Muhammad Amin Qutbi, Syekh Ahyar Al-Buburi, Syekh Muhammad Al-Arabi, Syekh Sulaiman Ad-Dijistani, Syekh Ubaidillah At-Turki, Syekh Hasan Masad, Syekh Abdul Bagi, Syekh Saifullah At-Turki, dan lain-lain. Selama belajar di Makkah, beliau bersama kerabat dekatnya, yaitu Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, sempat menghatamkan salah satu kitab yang masyhur karya Imam Ghazali dengan berguru kepada Syekh Saifullah At-Turki. Dan dalam memperdalam ilmu hadis, beliau bersama salah satu sahabat beliau, yaitu Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Balbaki Darul Hadis Malang, berguru kepada Syekh Umar Hamdan. Sekembalinya dari Makkah pada tahun 1362 Hijriah, beliau menikah dengan seorang gadis yang bernama Siti Khadijah binti Abdurrahman Jamal. Dari perkawinan itu, beliau dikaruniai 7 orang anak yang terdiri dari 2 putra dan 5 putri. Beliau merupakan figur ayah yang penuh kasih sayang terhadap anak-anaknya, namun tegas dalam bersikap dan mendidik mana yang benar dan salah menurut syariat. Muhammad Sya'rani sangat mencintai ilmu, sehingga pernikahan dan keluarga bukanlah faktor penghalang, bahkan menjadi faktor pendukung bagi beliau untuk lebih memperdalam ilmu. Hal ini diwujudkan beliau dengan berangkat lagi ke Makkah untuk kedua kalinya. Sebagian besar waktu beliau hanya dipakai dalam kegiatan belajar dan mengajar. Berkat ketulusan dan keikhlasan niat beliau, ilmu yang beliau ajarkan kepada para murid dapat diterima dengan baik dan benar-benar menjadi ilmu yang bermanfaat bagi beliau, para murid maupun orang lain. Selama beliau di Makkah, banyak ulama-ulama mancanegara yang berdatangan dari luar Makkah, dan beliau pun selalu menyempatkan diri untuk belajar maupun tabarukan pada setiap majlis yang diadakan oleh para ulama tersebut. Pada waktu itu ada seorang perempuan yang alimah yang juga seorang muhaddisah, yaitu Syekh Amatullah binti Syekh Abdul Ghani Ad-Dihlawi Al-Madani. Beliau pun tidak lupa untuk menyempatkan diri belajar kepada sang muhaddisah tersebut. Berilmu tidak menjadikan beliau tinggi hati, bahkan sebaliknya, beliau bagaikan prinsip padi, semakin berisi semakin menunduk. Sikap tawadu dan rendah hati ini sangat tercermin dari pribadi beliau. Bahkan setiap kali beliau bertemu dengan gurunya dalam perjalanan, maka beliau hampiri gurunya tersebut dan beliau angkatkan tas sang guru hingga sampai kepada tempat tujuan. Lalu pada tahun 1959 Masehi, beliau pulang ke Martapura.
Setibanya di sana, beliau diamanahkan untuk memimpin pondok pesantren Darussalam yang sebelumnya dipimpin oleh guru beliau sendiri, yaitu Syekh Abdul Qadir Hasan. Di bawah kepemimpinan beliau, pondok pesantren Darussalam semakin maju dalam bidang ilmunya. Dalam periode ini, Darussalam bertambah satu tingkat, yaitu Kuliah Syariah Darussalam. Namun karena banyak permintaan tenaga guru untuk daerah lain, maka beliau menambah satu tingkat lagi, yaitu Isti'dadul Mu'allimin, yang diadakan khusus untuk menyiapkan tenaga guru. Beliau merupakan figur yang sederhana dan wara', sehingga tak jarang dalam seharian pun beliau mengerjakan sendiri aktivitas di rumahnya, seperti memetik sayur, memasak untuk menjamu tamu yang datang ke rumah beliau. Beliau sangat ketat dalam memperhatikan dan menjaga halal tidaknya makanan yang dimakan sehari-hari. Ilmu memang beliau betul-betul amalkan dalam arti untuk menambah ketakwaan kepada Allah dan bukan untuk disombongkan. Adapun aktivitas non formal beliau banyak beliau lakukan di rumah beliau sendiri. Beliau membuka majelis ta'lim untuk para guru, santri dan masyarakat umum. Dan waktunya ialah selepas sholat subuh, asyar, dan setelah sholat isya. Ketika masuk Ramadan, beliau mengajar di rumah setiap hari. Kegiatan seperti ini terus berlangsung, bahkan ketika beliau sakit pun beliau tetap mengajar seperti biasa meskipun sambil berbaring. Muhammad Sa'rani sempat mengarang beberapa kitab untuk keperluan pondok pesantren Darussalam dan madrasah-madrasah sejenisnya. Di antaranya Hidayatul Zaman min Ahadits Akhir Zaman dan Tanwirut Tullab bi Ushul Hadis. Di saat gigih-gigihnya beliau membaktikan diri untuk menghidupkan agama Allah, akhirnya beliau pun jatuh sakit. Dalam sakitnya beliau sering memanggil muridnya yang bernama Muhammad Syanwani untuk membacakan beliau surah Ar-Ra'd. Ada kalanya ketika sakit beliau tidak nafsu makan. Yang beliau lakukan hanyalah membasahi lisannya dengan zikir dan terus berzikir. Acap kali dalam sakit beliau membaca dan mengulang-ulangi hadis Nabi SAW dengan suara yang lantang. Man qala fi akhir kalamih la ilaha illallah dakhala jannah. Barang siapa yang di akhir hayatnya mengucap la ilaha illallah, niscaya ia akan dimasukkan ke dalam surga. Kondisi beliau semakin menurun hingga akhirnya beliau tidak mampu lagi untuk bangun dari tempat tidur. Namun seminggu sebelum beliau wafat, wajah beliau nampak berseri-seri dan bersemangat. Bahkan beliau mampu bangun dari tempat tidurnya, lalu menyuruh agar rumah dibersihkan dan dirapikan. Beliau mengatakan bahwa para guru-guru beliau datang menjenguk. Lalu beliau pun berpakaian rapi dan duduk seraya berbicara dalam bahasa Arab, layaknya yang orang sedang menyambut dan menerima kunjungan tamu. Pada suatu dini hari, beliau meminta agar lampu-lampu dinyalakan, pintu-pintu dan jendela dibukakan. Beliau berkata bahwa para penjemputnya telah datang. Beliau menyuruh anak pertama beliau untuk menjemput Syekh Abdul Qadir Hasan dan Syekh Salim Ma'ruf. Lalu setelah mereka datang, beliau berwasiat kepada Syekh Salim Ma'ruf agar bersedia memimpin pondok pesantren Darussalam sepeninggal beliau. Dalam suasana yang mengharukan tersebut, beliau mengajak seluruh orang yang hadir menjenguk untuk membacakan surah Yasin yang dipimpin oleh beliau sendiri. Bahkan pada saat itu, beliau sempat menegur bacaan dari salah seorang murid yang membaca salah atau terbata-bata. Akhirnya ketika fajar menjelang, seiring dengan selesainya pembacaan surah Yasin, azan pun berkumandang menyeru subuh dan zikir ilahi. Diiringi senyuman yang terpancar jelas dari wajah beliau, bibir beliau melafazkan kalimat tauhid, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammad Sa'rani bin Muhammad Arif menghembuskan nafas terakhir pada tanggal 15 Jumadil Ula 1390 Hijriah, bertepatan dengan hari Rabu
13 Juni 1969 Masehi pada usia beliau 54 tahun. Beliau meninggalkan seorang istri dan 7 orang anak. Demikianlah riwayat singkat kehidupan Syekh Muhammad Syarani Arif yang telah mengabdikan seluruh hidupnya untuk kejayaan Islam, menghidupkan ilmu agama dengan menjunjung tinggi perintah Allah dan Rasulullah SAW. Beliau telah memberikan kita teladan bahwasanya teramat benar firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mujadalah ayat 11, yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Syekh Muhammad Syarani Arif telah meninggalkan kita semua. Namun semangat beliau, cita-cita beliau serta perjuangan beliau akan selalu hidup dan membekas dalam hati sanubari kita. Maka dari itu sudah menjadi tugas kita untuk mencetak Muhammad Syarani yang baru, yang menjadi kader penerus perjuangan beliau dalam menghidupkan cahaya Islam di tanah air yang kita cintai ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni beliau, meridhoi serta merahmati beliau dengan cucuran kasih sayang yang maha sempurna. Semoga Rasulullah SAW bangga terhadap perjuangan beliau, mencintai beliau, menjadikan beliau sebagai umat pilihan dan memberikan syafaat kelak di yaumil kiamah kepada beliau dan kita semua. Dan juga semoga kita semua memperoleh apa yang telah beliau peroleh dari Allah, yang merupakan kebaikan, hikmah, manfaat serta keberkahan ilmu. Amin ya rabbal alamin. Rabbi banfa'na bi barakatihi. Amin. Wa hdina husna bi hurmatihi wa abidna bi tariqatihi wal mu'afati minal fitani. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah.
ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت محيط وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير. اللهم اجعل وأوشد وتقبل ثواب ما قرأنا من سورة ياسين وتلوناه من القرآن العظيم وما هللناه وما سبحناه وما استغفرناه وما صليناه على حبيبك سيدنا محمد.